Stream Hebrew copyright issue the Fanyani. Touching on Taman Kadakna. Damita Sanin song the Tam Nine. Naya just spent time the kite a lot of things. Mamo your volume audio mane things a volume clear dang mano. Song ni volume the buyer nine. Bad dito. Okay. Ang kong kay Okay. Ang kangka tapos ang I think we can start. Hay ang rất là cần cái điều của start the collection case. Dara please things today. Okay. Jotono sari kaham. Kaitono belai no hambai maya faro. Sinio zora hamyani zora openo. Bo nai tongwa bai bosona hamzak ma bai klai no. Omo haike internet ni bising tifano kaitono loboi tongna ni bagai sungo zora ro. Bosona asake hamzago mongso dera mongkriti ke tau bosono kaham ke tongi tono. Hani bagai pai fly asini kaitor subrayung ketang kaito ni tani sa hambai maya faro. Tebo hambai maya faro tini bos kuno bo kaisa medium naitugoi omo hake kaito ni joto busarok no je mansak amo haiklai bo kereng ni thomoi tu phai mo haiklai suno kaito no lopna ni bagai thansa klai omo hai jora kaham bo suno termani bagai bo bos kuno hambai phai manjak phai na joto kristani busarok no no hambai maya faro pai flyer zora ofeno sung ma hai klai samung ni samung no kibilai kai tono sung lop mani bagai sapsa zora no rok mani bagai norom hanya hambaya fardo hading kang kai abono sung tiri ni opanda no sung changa phachung tlang laisnai puila wang bible ni butang tang nai abono yang lo tiri ni panda no angya pari nai amo hai klai sung sini panda no follow itu ngai na tinuang ngai nai Zohon Simon Ekotma Kaham Bizabni chapter 15 verse 7 Thaisa by 16 Thaisa no nai chapter 15 verse 7 Tangsa by 16 Tangsa no nai Oro sijak tongo if you remain in me and my words remain in you then you will ask for anything you wish, and you shall have it. About about verse 7, about verse 69. You do not choose me, I choose you and appointed you to go and bear much fruit, the kind of fruit that endures. And so the Father will give you whatever you ask of him in my name. Alambak kathar por ambi singte kai to jotro baksa ke hamari klaito
Pading kangke ang pantang ya parisyon ay suno makut lain ang pantang ya parisyon ay. Tak cengnai o subra yung kaitor nini mung lop sajak nini mung sung sajak. Nini thaniwa sini khuk bai hambai sani hambai baya amsa klai no nung suno hamjagai hamari rui tongo. Yang na hari nai nai kangke yang knawi nai nai kangke bebak digi wono sasara nangai hamya saya bai kuplung ngai tongo. Tamoke subra yung kaitor nung suno naima bai sini thaniwa nung nini hamari ruma bai. Omo hai saya zora ofeno sung nini mung kusuk no palbaksa kereng tongmani ofeno sung nono lop sawi tongi mano. Bogra kaitor nini hamari nung suno mo hai kena ruwi tongdi. Nini hamzak ma mo hai kena nung suno ruwi tongdi. Subra yung kaitor sung omo hai ke prayer fellowship tini wo klalai tongayo. O prayer fellowship no nini hamzak ma hamari bai puila ni sini pai thak zora nini subah se ruwi nung nai kolai tongdi. Laita mo sanai subra yung kaitor tini ni kok sanai ini sajlano nang hamari klaidi. Mone bising tei sini nangmani samung sini pholani samung nang saklai di subra yung kaitor. Bebang nin thania faro sungno hamjak nai sungno khairang nai jisu nini mong waises afan tani suri kono sana. Amen. Pading kangke tini ni sini program betang no ang sana tonangla tamu ke yang just abo sawi nai ini no sakbai kang ang tini ni pod panana salok nai ani mu bitasa de Burma tini ni kok sanai boni simong kangke pastor Binoy de Burma bo Layman Evangelical Fellowship ni koroksa pastor bo omoni sekang interrupt kanya bagi sorry Bijoy. Oh sorry pastor Bijoy hambai bo o kaitor ringje sani sekang agi pro engineer ngai samong kai tongmani automobile engineer tamuke kaitor ni ringmung khnawe kaitor no hamjak suguino bo sakno kaitor ni samong ni bagai yafarka tai boni hi khangkang kai bad doctor amo hai klai bro kaitor no lobai tonglai tai tini ni scripture reader khangkang ke priti tini ni special samung sini damil tontong mani tamuke boni kisa samung tongo bai slai seng tinio takuk Stephen ni kupi se seng samung khnalai nai angkangke amoni yakulo angkangke seng panano Thanksgiving aboni bising tin seng panano pailai nai pading kangke seng tabu scripture reader sini buku kritino ozarana ya farzo scripture reading ni berde. Tawo ini ketangkai dona sa hambai maruo tai ojra ka hamno ana ya farmani bagai ini panda tai dolnai do hambai ang poi nai tini ya phang bijak Genesis chapter 4 verse 1 isimi 12 jora oro kok bokhro tongo Cain by Abel tabok Adam ebi by Thuke chakhe ebi sagdiria angui Cain no mankha ebi hai hni shakha subrayungi jarei ang sajla khoroksa mankha bo bono Cain hnai mungfarkha tai hai no hai bo Cain ni takhuk Abel no mankha Abel khe merari nai tai Cain khe hukba khlaiei chanai engkha sal kisa laikhe Cain bini hafarni bthai bumug rogno subrayungi thani yafarna tu bukha tai Abel ke mera rogni bisingo sekang besa bagramano tai bini bupham rogno subrayungi thani tu bukha subrayung Abel tai bini yafarmano bukha furjakha tamoke Cain yafarmano ke bukha furjakliya hai ke Cain belai ke joli jakha tai mukhang somkha subrayung Cain no hai hini honkha ya mon nang samung kaham kaya mani bagai sumsok nini dugla mo habai tongphaikha
abo nono se bengaina nayo benga nayo ta mukhe nang bono ma mechen nai ken bini takuk abel no hai ni saka haidi hukba bukha thanglayano haike hukba wo sogui ken bini takuk abel ni bukha joliwi bacha saka tai butarka subra yung ken no hai ni sungka nini takuk abel buko biang thangka bo hai ni saka ang sawi manya ang batamo ani takuk no murgu jatong haike subra yung hai ni saka nang tamo klaikade nini takuk ni thui hani ano kabui sawi tongka nang tabuk hawo srai mong nangka nang no phayung no buthar furu bono yasak na bagai ha khwa tui ke bo ni thui no ni nang hawo hukba klaipano te mungsa buthai thaiglaka nang nok hukuri engai hasaka wo gitingai ma tongnai okokthani bisingti tini orjoto tongnai participants ni bisingo kacha hamai khate han hai jora dini tifung ya faro lai hambai sini buku pritino srai klai kai tone ketang kok no sini thani o poriwik narmani bagai padingkan ka sengta bako zorawo sini saklai jangnai rok tongkang ke seng saklai mungkisa khanai sini Stephen cook klai aboni yawla seng special sam khanai boni cook pin hai Dara ang jora teso ulona shwana speaker ni kok sana sekang special number by. Okay, enggak ke seng tabuk. Okay, ठीक है. Padingkan ke seng tabuk nakardi yang puilawa sini abo tam sini praise and worship kisah kelainan bagai yang pokoi thaka tam ke seng kisah rasa mungkin lagi shwan tabung kangai sini puilawa sini haksang no ang zaraya faro nang zarana kaitan lobai rasap mani bagai hambai zoran bagai kokri korofano kisah misa baise seng koro Faidi hake kaitona hambai tini sapung chuba kha tini site visit office ni samungo thangai na yang nogo satau se sokpayo hake dosi dopra ke no tau phaikya haipano kaitono lob namusungo ta humale kaitor sungno chubai tongo tebini hamjang ma bai sungno tongthogri tono faidi hake sung kaitono lob laine sung sap laina khakta snam di subrai chini kha bai sung kaitono lob laine dai sung kaitono borom khalaina Tals nam di subrai faiza din tabu nini kung ni ko ketang bai am si tang bororo Tals nam di subram kulumay surizawo faidi mayag nang o subray amri di cheno Tals nam di subrai nin mong bori zakten hamzang mahor by soksidi folaro kag sangten Tals nam di subrai kulumay surizawo faidi mayag
subrai fan redinen kogban poi to klaye chen ko beino tei mana tei klaye katals nam di subrai kulumai suri zao faidi mayag nango subrai amri redichenon Faidi ter kaisa resamung resamnan bagi tabu ang zora semai nor nai semai nang o zora nat Tadi sen resap lanyai. Omong kake subrai se ani mera mengenai kaham. Mani or samong nasen. Sampai. Subrai se ani mera mengenai kaham. Subrai se ani mera mengenai kaham. Ake aila bialo kaya Tango ke tangga paro Ake aila bialo kaya Tango ke tangga paro Ano te dulo te buha parte Angsa zagani polano Soy sa zagamo anilahano Bini mungko ni Ano te dulo te buha parte Angsa zagani polano Soy sa anilahano Boni mungko ni Biblang ni harungke Bebagamiano ang bitemanan Buani loge tomabar Subrai se ani Merang renai ka Subrai se ani Merang renai ka Ake bialo kaya Langgo ke krang hapano Ake bialo kaya Langgo ke krang hapano Boni bengma boni lata Tongko berkayo Ari rakai puani besango Kalai kodei remo Boni bengma boni lata Tongko berkayo Ari rakai puani besango Kalai kodei
Jarona kanya hai ini tifang ya fer. Belai hambai sini resapnai korang ketui bekai kai tono loboi tangnai rok to borong ni korang bai kai sakno ya ferai subai kai tono loboi tangmani bagai. Pading kangke seng tabu ko jarawo sini speaker ni jaranan bekat tangnai tam kai aboni sekango seng sini bos kono boni saklai mu tai boni special resap mu ni bagai jarana ya ferna bos ko. Thank you belai ken hambai dara jotono no phai manjangnai jotono nang hai hai lamsogo norong no hambai norok jora jorao ang norong no contact khlaine personally ringi rong mai aphano jefrubo time phaike norok singbai o movement no norok join khaika ang hai no jotono invite khane mu sungo join this movement singbai sini WhatsApp group te Facebook page norok singbai connected tongmanai te sini YouTube sini borok ministry hinai kaisa channel tong jago sini o je joto sini gathering mani oroni je videos rok obrok bebang no je jago soguyo ang nong no request khayo norok mangkhe norok buino share rok khaibida video rok jate buibo phaime phano join khaime phan blessing rok man tei tei Facebook sini page tongo please follow khaidi updates rok asingaro bebang robayo ang nong no obono koino muchungo personal level you can be part of this movement bhai ke enke by inviting people to the meeting buino invitation rok rohorine bui by norok je nong nijini sinijak rong no norok meeting join khai puru ringine borok palkhe achuguine aba hike norok kaitoni samung norok bebang no nogo tongtering khlaimano ang abo nong no joto no invite khayo norok o jora no yachak di kaitorni samung tangnani bagine norok ta kisir laidi but je kemano aba hike no norok khlai laidi ang tini da Milton tongmani rechamnai piaba boni kisa problem ma bai botini mangla khani no kang once kang waspon rok le recap jagya ang bo try khaine na bahayang hanine angka abono ang tini English gan kaisa English chorus kaisa rechamnai da bijoy jorana na sakang o je chorus ni mukhe give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ His Son. And now let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Hai kyang hai ti phang ni thani jorana ya faro. Belai hambai sini bos kono sini thani ko kesar mong kesari kelang thang mani bagai tai
Sing subrayung kai tono bone korang bai klai rosabai kelang thamani bagai. Pada ingkangke sing tabu ketangkai toni kok no khanglai ma phasing thanglai nai sini tini ni LMI kuktui klai. Pada ingkangke tabu ni ozorano ang sini tini ni LMI Pastor Bijoy Deborman thaniwa ang ozorano ya pare bisa. Ambai tini niti phangno tai program no organize khlainai Steve and tai tini niti samnai khaksang bai tang silcharo lai ni malai kan budai angke tini hojora maman bagai ang kai tona hambai maro ani voice clear the Steve Indra, please go ahead. angke sang bisila lalia sang phai suri lai kai tini ko kok tini ke jakhana lai nai kusukawa tongnai maya kana fakai tor nono sang hambai ro nong suno all platform ni bisingti klai nini kokthai na share na lene ni tai sung kabang ma jarawa ma ke tabok sak jara charge rock matharo kulogi balaya hepono hai online ni bisingti klai o zoom ni bisingti klai jani ni kokthai na khana ni jara man no na sang hambai maro sobrai nang suno ma thangi tonde nini kokthai be nang suno te sisai tongna bagai nang suno tobai chobadi nang suno te tubi ozarana no ya para tini program te jonai sini te ang sini resabnai present worship joto participant no joto no nang hamari leba gya forma koima kapai samai ganam bu graduation o sarik jorawa ang tini ni topic ang nakha Genesis chapter 4 joto dibagai ne familiar sangjara Bible pori tonai sob samai no tini ni je Bible ni topic ka coin ni fola the spirit of Cain je sungora puila ono sung Genesis 4 ni aro nai ke sungborok bini buma bofa Adam ba Eve ni buma bofa be prang jagai ne je ya far mongkai to ni thani to paile mini abono sung tini o chapter sung no aro sung no je ya farmani je attitude mane sini je bokhane je muchung yawai nai je kai tni ya farmani aboni tini sung mor kisanai lainai je poro sini fola kaitor bai koroi ba je sini fola je poro sung je borok no sung ya farnai manai ba je borok no sung sajaga sukjono bono jone ya farna nakangke aporo sini ya forpong bahayang abono sung tini kisanai lainai aro sung ya phangni simina nakangke Adam bai Eve borok kai tuni je command je tagi jakmani je buphangni buthai je gyan ranai abono ta sadhani bangno je puro je command jakmani borok omai nongai nai borok je puro disobey ngai nai je puro Eden garden ni je puro bangno tiklai rahor jakmani yagulo songo kotona no songo bo tam ni bagai coin sung nai khangke botam ni bagai bini choritra mohai angkana sung jara Bible cheri nai nai ke sung kabang ma aro kok cheri nai malayo tam ni bagai bini mohai kai tuni upora mohai bini attitude je bo kaisa kai to thik ase bo ni ma babo sono kaisa mistake khlai ma bono tiklai rahok bini kai to ni upora je respect tongmani buma fa sakana je sung abo tang sana jara sung nai ke Bible log ba ma ke je scripture sijak ya farja kare kintu je buku bai je sai kalangmani abono se romlai sung bosong ai ke thangmani sung logo abo Bible nai le ke sung tabo Adam bini besarong je buku bai je sai kana ramani kai tor bahai ke borok no sunam ka busuk din borok no sunam jakha busuk din kai tor sunaman yagulo bongno lenglana ne jora jakha abo jotono sung Bible nai ke nugo abo bo bini besarong no samani bisingte khlai oro sungtam no khungkangke kai tor nero ya farna ni akok no bongno phurang jakha kintu sungorok kai ni jadi bini attitude bini je choritra nai kintu sungno go je bini kai to ni mani kai to ni
kaitor respect mani bini puilan simina kori tangai kangke buma bu fani kok khana mani agulo bosaga jodi kaitor asano jodi hamjang kaitor ke norok no tangai rohana nang bini abo hai attitude je bo jodi hamjang ma kuplung kaitor kangke tamni bagai hai norok suffering na nang kam sing onek samay sing tam sanai kaitor je pro sing no kono kisu sing suri wa kendo suri mani kono pun nang ke abo hai ke question sini rise sing hamjak ma kaitor ke tangai sini nu ngo ha ka kolong ko sapai nai hamjak nai kaitor sing no nai tong nai kaitor ke tamni bagai sini rang puisa ko kotinang nai tamni bagai tini world o je tam sanai corona virus je boro suffering na tong tanana boro rom hai ke question rise khlai ke doro sing nai ne ke kaini busani kaini attitude masa angkangke oro abel buma bu faje samane kokno nawi nai kai tono bini je best mane सबसे kaham mera ne bisingo saijak puilani mera no kai to ni bagai sai to ni rajak ni khorong ne bisingo masa angka tamo sumora sonda huk khlainai te masa angkangke un mera nai nai wang mo bororo argument khlailai je tam sanai kai tor huk khlaimani ফল ফকরানো নাই সব সময় ন মাল মাতানি মাহাকে স্যাক্রিফাইস সিমি আসাবো কিন্তু অরস নাই কেনকে আবয়া খরং ni bisingo je attitude borong ni je bukhani muchungoi je ya farmani abono se singoro tine nailene sing kabang ma jorba sing ya faro কিন্তু sini ya farmani bahai sini ya farna ne je sing je bukhawo je fola bai sing tei dul jago a ya farmani bahai tini sini oro sing tini girja rogo ba sing tini corporative sector rogo sing amono nugo tuita bone kaini falani bororo kaisangke kein ni falani borok ta kaisangke able je mane sob সময় na kok khanai thangnai mane kaham boini bagai nai nai abo hai wan sokjak bororo ni choritorno sing tini kabangma sector rogo no sing nugo abo sing naikengke public sector je jaga sound khlailai na jaga simiya কিন্তু 400 ba ona sopa ke tini singoro singnugo je coin ni je puila bini চারটা যে বিনি langmao je nukjak man abang tini sai khana nai ja bini je attitude kai to ni buskang tongmani bini attitude nai kengke bo kai to no bini puilao no respect kori kai to no rona nangkha ঠিক আছে বোমা bu fane kok khana na nangkha jesa pano talangi bono ya pare ri man অনেক সময় সঙ্গে kai to sula bono khoksa man ya pare bono 10 টাকা ya pare man কিন্তু sing je pro hambai bai koplong kai to rangle o nang je ya farman abone angle manager sahara jaga angle ni niao je nang ya farman abono naikulnai se ar ni bising ang ani tam best no riman abo hai attitude ke sum hai ke kai to sob samoi na abo hai attitude no bosa sa plus ye ya sa sungoro tam ro khum kangke kai to ro khorong ni bu phang bota bai bu phang ya farlai bane a ya farmawo bo borong ni bekhaw tam kok ngi dong bong ni bekhaw tam wan so dong jotono bona harai dong sung ya phang ni puilan simen bong no japuro adam ba ibno eden garden ni jabor tiklai ro japuro simen kai to ni fala boro bani kulo sob samai no tong abona sung bo jaga no khung ke sung je ya phang ni soi odaya sung no go japuro boro ro wan suma haimba bai kuplunga pro kai to ha tola phai nai pe ani o ha saka phai nai pe borong ni wan suma ro bahai oro sung nukha borok khorong no kai to ni thani ya farma to helai kya able ni ya farma ke oro tam sane charos hawo tarni mas kane subrayong able te bini ya farma no bukha purja kha tam ke kon ya farma no ke bukha purja liya hake ken belai kheno joli jakha tai mokhang somkha belai kheno wana ma singja sungje pro sini bororok ni langmano na kengke kai to beke suno sunamka sini je bosak sensor bai kuplung
abo sengsanai dam sanai ang to automobile klai paisa seng dewan gari wa jeman sense abo ko dam sanai sensor gari no sense klai na bagai kabang ma sensor theba jak abo haike no borok ni bus ko busago bam haike kabang ma sense mana dam sanai sense klai janai kabang ma busago suno kai tora ma ke sunam jakha oro tam sa kai tor bo japur bini coin ni ya farmana khak forjakle coin ni makhang ko som ka ni saw puila reaction seng jodi keba bai jodi keba saja yang ke sini makhang seng bo bai moni bo maya makhang sini somai se mathanai banano kang kena abo ba mane automatically abo bakhawa sini bakhawa jodi light kai thangma ha ingke machine makhang wa sop sa ma kosom oro tam saka subrayung kaino hai ni saka nang tam ni asu joli jak tam ni makhang somlang nang samong kaham khlaya ke tamo yasak jagya tong khamuba nang samong kaham khlaya angman bagai sumsuk nini duglamo haboi tong phaika abo nono se beng na nayo tamake nang bono ma mechanai oro sungtam tam kai to tam sabaikya subrayung sabaikya je nang kaham khalai kangke ang yasa galak komodi braken to sumsuk ni duglam bosang basai kampai mane no শয়তানি ফলা সব সময় ন যে পুরো নং সং কাইতনি ফলালে ইয়া কর শয়তানি ফলা সময় ইয়া চাক অসংসারক কাইনি ফলা ন সব সময় ন বড় ন ফলো খলাইনা নাই কাইসাকে শয়তানি ফলা কাইসাকে কাইতনি जों যে পুরো সুরি জংনাই যে পুরো जों বাইবেল পড়ি জংনাই শয়তানি ফলা সং কবলি মেয়া তাঙ্গে গাঙ্গে সুরি মাও যে বড় যে খ্রিস্টান জানাই যে সুরি নাই বং কাইসা হামা নাম হাই সুরি খ্রিস্টাन लाइमो सुरी मां का कैसा हामा नाम हाय आबन बागैनो सुंफुङा केनो काइतनो हामबारि मा पागेरा तां इके कथां सुं कथां बासायने बनो हामबाय मान मान सुं हर थकांके फुंगा बादा बासने सुं साइने आबन बागैनो सिनि बुकुंगो नबार सिनि दखरक साकान रखुं सिनि खालायो माइ काइतरि जमन बागै सुं देलिन हामबाय ना हर सुंताम नो कुंकांके कॉइन बेलाय केनो जलि जागाने साव जे जलि माने आबं खा बेलाय केनो फान माने ताम सनाय फान बाय कुपुलं कैसा इमोशन एंगर खाबो कैसा पावरफुल इमोशन मिसाव और संताम नो खुंकांके व पुइला ताम एंटरटेन खलायके बिनि लांगमाव बिनि बुफायं बाय ब पुइला ताम खलायके जेलसी संतिनियाबो सिंनो खुंगो सुननोगो बुफा कैसा बसा जलाव कराना पन हमजाका बुफा बसा जला कुसुना पन हमजाका बुमा अंके बसा जला कराना हमजाका अब आके संजे पुरो फैमिली डिवाइड खलायो all the jealousy about family on jabo abo sumbo jaga no sum bible no no iso by jacob no ke buma hamza ka rebek manatam sanai iso no kang ke bufa hamza ka tangai iso no bufa tang hamza ka bufa no som somoi no tok bolong ni pun bai sarana abon bagoi no iso no ke isaac hamza ka sung abon bagoi no poribaro je puro je borok যে পরিবার কাইতনি পরিবার কোনো দিনও চড়াই রং তাবাগি আগে কে যে পুরো সংবাগ আফর তাম নাই ও যে ফলা চড়াই রং লাং মাও ফাই সপাই ও ফল তাম কাকে পুইলা বতাম খলাইকে আরো বিনি বুফাইংনি ইয়া ফারমানো কাইতার খাপ ফুরচাংমা বাগৈ বুবেলাই কেন জলি জাখানাই সাও আর জলি জাগনা সাগাং তাম আরো সংনুগো যে কইন্য buma mo bo samani ani bahok ni bisingte je saraya sai nai borok no bono sungno mathangnai sung bible puilao je bongno japro garden of eden ni rumbong no tiklai roja pro sawni ni bihok ni bisingte je saraya asai nai borok no non dorok no mathangnai aban bagai kaisa pride sung ke ni langmau tam no ka ke ang se mathangnai ani ma phano ang se o je tam sanai beriman itu sudah kelai jasa yang angse. Apan bagi ang tongman ya kalau tangga ani abu paling pakai jealousy. Semua tam no kungkang ke keng bini bekha jealousy baik kupul. Je borok jealousy bekha pakai a jealousy no sungguh di deal kelai yang ke a jealousy mana hingsa nang mana bawa bahasa kita.
abo kaisa disease hai aba spread dong oro sengtam nok kein bo puila jealousy feeling man bagai bini basakota bini la bakau tam pakai insecurity bini kono security feeling liya bo abo jodi blessing mana kangke ang simi mali ani bupai bo man sinai aban bagai bini bakau tam insecurity oro aban bagai bo tam ani bupai ni ya farma kaya sakzaka ani kaya sakzak liya insecurity aban bagai bo belaka joli jaka subrayang orang no nasik teman bagai bo subrayang no belaka joli jaka oro sentam no kangke bo jealousy bai pungkha bo bini bufai no nasle jaka aboni pore sentam no kangke nasle jakma tarokli ar nasle jakma sinia কিন্তু বতামংখা জলি জাখানাই সাও অনেক সময় তাম সানাই যে অ্যাঙ্গার ডেঞ্জার নি দি বাড়ি রেখাঙ্কা যে তরক নাবো যতন অ্যাঙ্গার ডেঞ্জার সিপুর সুন্দর দি দিনো নরি রেখাঙ্কে বাদ বাকি তাম তরককে অ্যাঙ্গার আবন বাকি ন অ্যাঙ্গার অনেক সময় সিনি কাহাম জলিমা আবো সং যদি কাইতনি জলিমান বিসিতে খালাই সং যদি কন্ট্রোল খাইমা কাঙ্কে আবো কাহাম কিন্তু যে জলিমা সং যদি কন্ট্রোল খাইমে আঙ্কে আবো বেলাই কেন dangerous oro sengtam no kangke subrayung logo logi no phaiba no correction khlaina phaiya onek somoy seng je puro girja tongo sini okara rok ba sini spiritual sini bocharai ko nangtung kento spiritual sini sai sekang bo phainai kai tono sai majak bible porinai bo kai toni tong samoy tongjak onek somoy seng excuse correction অনেক সময় সিনি তমং যদি হাইমিয়াকে তঙ্কা সরাই কানং সঙ্গা correction সন্নানানি সং সিনি বখানো রেডি কে তঙ্গা তাঙ্গি কাঙ্কে খ্রিস্টিয় সং তঙ্গাকে খ্রিস্টনে বিসিতে সং লুকুং কাইসা যে বরক খ্রিস্টনে আনি বুফায়ং বা আনি বটা আনি বাই আনি অকরা চাকরা যতন আনো কারেক্ট খাই মানানি আনো কাইসা অধিকার খ্রিস্টনে বিসিতে সং ইয়াপানা না অর সন্তাম লুকুং কাঙ্কে coin bo bini lang mano kya bono ya phana mo songkai bo thoki ma be koplong bini bokha jealousy be koplong tai bo belai khane insecurity abo nangman bagai bini tam sanai unhealthy competition song tini char soga abo je unhealthy competition mane je mane kono abo ni kono hamkrai krei abo rono song tini char so bono kai bo kaisa jodi gan samna kanang kangke ang bong samna dang lani bu khorang ka mano bor samna ba tam sanai pastor ni besa jala ba dikon ni besa jala ba secretary ni besa jala simis na opportunity mane ei songonek somoy o je 400 omhai abaro sungteni bo jaga no kunte sungteni 400 no কিন্তু kaisa borok jodi talent fan ganangi dong bo jodi kai to na bini talent ya far ka jora sokai puro kai to bonoti sanai borok ni kun jone approval lana ta thami borok ni approval kangke jora kisan ni bagi simse kai to ni approval kangke je puro no kai to bus kang to painai nang sing sai ma thangnai tangai kangke kai to ni logi to abo sungbo jaga no kangke sung bible no go joseph ni langma sung nai kangke sanga kok no sung oro sungtam no kangke china ang na lelia oro tamo ken bo bini oje envy hatred tai anger no bo control tai mali abon yagulo tamo sung bo botharna ni bekak tham ngane akok sung subrayung ni kok no bo khnali abo warning de mane ken jodi nang kai to ni ani kok no jodi nang khnai angka ke nini dugulam bus kango sungsuk hapna bagai phaikat abo nono bank na nayot tamo ke nang bobai bono ma mechen nai sung daily no jara kai to ni bisinti khlai jara amang tangnai tongnai rok jara kai to no sinia bai saran reng ang tongnai rok all challenge sung daily no sung face khlai tamno face sung kangke sung
borok rok sungno nasilai jangnai tongo borok rok sungno jele singnai tongo sungno joli jangnai tongo kintu abo hai jora sini reaction bahai oro sung naikangke able ni reaction hingkangke bo belai keno neutral mane normal bo saimano bini botani mokhang chaya haipano botang man bagai jepur bota bono ringkha ken bini takuk level no hai ni saka haidi hukba bokhak thanglayano oro sung tamno hingkangke deceitfulness je thokimani abo bo jagani simi phaikya je jorawo bo bini bufai no naslane ni bukhawa jaga rakha aprono shaitan bini bukhawa hapka bo endi ingkha abon pore bono nasle jakha bo ebel ni biskang tongo semalia bufuro joramano ang bono firm khlainani bagai kintu bono kai torni phola sob somoy na ken nang sotorkong di nini attitude chaya ko nini tam sanai nini je nini bufai ni bukhak nang je attitude tong mana ba chaya ko কিন্তু বাবনো যতন নরবাই নেতা মখলাকে বন নাসলে না চেংখা ব জলি জাকা তাবকা বথারনা নি বাকি বন তাম খলাকে বন চয়তল কক সাওই নাই বন খেত বখাক তালাঙে থাঙ্গা নিসাও অর সন্তাম ন খুনকাংকে তিনি বুফায়ং ni কেন ni বুফায়ং যে কাইতর বাই the relationship গঠন খালাইমান আপনি বেলাইখান সাজাক abon bagai sengtam nok ka bo bini bufayang nok ayang kheta boka talangai thangai nai bothari khib ganai sa kintu sengtam nok jefur sung mistake khlayo kai toni phola sungno kha ki filan bagai jora rifiro jefur adam bai buthaino bupangni buthaino sai nai jefur borok huijak lai tongkha sare kungkena kai to phainai rihinga adam why nei Adam nang boro orobo sengtam no kungkangke Abel no butharman yagulo no subrayong kain no hai mi saka nini takuk Abel boro subrayong no guitong bo saimano haipano kintu o prashno sungmani aboni karon tamo bong ka kai na karmani bisingte khlai bono bhul gosinan bagai sini chaya gosinan bagai bongka subrayung je subrayung sungno second chance nai subrayung bo direct kein no bo punish khlaima khamo bono direct bono je samung khlaima ni bono direct bono bini langmono nai paima khamo subrayung kintu oro subrayung kain mo tewaiso jora ya pharna mo jungjago tangai ingkangke je bo snamani bini yak bai snamani puila buthai coin se abon bagai je busa frang gina asai mana abon je hamari abo kai to bono ya farna mo sungjago kintu tam sung tam no kangke je kein ni je attitude angse sak bai angse jotono samung khlaimano ang kai to na naya অনেক সময় সংতাম সানাই সিনি জ্ঞান সিনি যে কাইতনে যে ইয়াফার জাগমনে সং আবা আনিছে নে সং অনেক সময় ক্লেম খায় খরাং কাহাম গাঙ্কে মান খরাং সে মা আংসে রসাবি মানা মানি ওয়ান সমা বাইছে মা আং ওয়ান সুকে গান সেমা বাইছে আং আবা খাই মান অনেক সময় বড় রক সাকনো প্রাউড মানে ফিল খায় যে বরক অমা হাইকে আং হনে কইছে সিনাই সুব্রায়ংনো জাগারি মিয়া আবা বরক বেলাই কেন ডেঞ্জার জোন মানে তঙ্গই তঙ্গ Aro sengtam no kungkangke Cain ni abo hai phola be otui tuijak the spirit of Cain ingkha mohaino je bo obo angse ang subrai no kono nangya bonang hina bonangya ঠিক আছে ani ma fa saman bagai ang ya farnai kintu haini ya farnai bini bekhaba ya farmani bini kore aban bagai no bini bekha koksamungman bagai subrayang bini ya farmana ya satya oro sungno go subrayang kai no haini saka ni takuk boro bo haini saka ang sawi manya ang batama ani takuk
no murugnai datong takok no murugi datong je subrayung bopai nukjagai bono bini samung khlaimano phunogoi tongnai a subrayung no se botamsa ang sawi maya ang batama ani takokni murugnai borokda जों जेफोरो मथाव फायो bo ani sajla yang pendeng ani sajak ani buta ya penangtung ani bupa yang penangtung जों kaisa na accountability mana kaisa no sunglai mane bo jaga thang bo jaga tong bo jaga sa bahai ngai tong aban bagina sung dini tam no sarai rok drug addict mane sung saimia sikla rok drug addict man sung saimia tam bagi saimia am my brother keeper abage sung salai o takuk bo jaga tang tan bagi tini sa failia sung sawa ang ketang bin bono moroge jongai da abo haino sung tini to 400 bonong no sung nogo sung tini jodi 30 jona church member ang angke 20 jona bhagete 10 jona biang sung ma nai tok nai aban bagina suno tini kai tor bini kok thangno suno ya far bo bini johon ni tin sulo samane je subrayung sung sana hamjaka bini sungdari sajala no langkha o hamjak ma no sung tini jisu no yasa kakao hamjak ma sini bakara pa phaiya aboro sung examine khlai na nai na sung tam sanai sung omahai keno sung coin ni je fola haike sung tui tuli tong sung saja gya kebo jodi sini taku kasai tegenke sini krakuk jodi kebo 400 kotal borok haike sung saja gya abo haide sung fola tui lai tong aboro sung sab samai na examine khlai na nai aboro sung tini tam no khungkangke Romans ni 6 ni 23 kaisa jodi kebo porimang angke Romans 6 ni 23 katapan pori de Romans 6 ni 23 to kisa pori gara de ang porisuana Stephen ko pori Roman choini teisho oram tihni kok or sijak tongo sumso khlai khemang ma thinai tamakhe kaitor haino remani abo ungkha sini subrai Kristo Jisu bai thansa ungma bising tei sungno muthang phlainai anghain hai porifirana teis sumso khlai khema thinai tamakhe kaitor haino remani abo ungkha sini subrai Kristo Jisu bai thansa ungma bising tei sungno muthang phlainai ambai Stephen oratam sang kangke the wages of sin is death ni saw sung so khlai ke borok ma khinai sung jemon tam sanai samong khlai ke samong ni je sung jara beton jara government ba private sector jara sakil khlai ne borok sai mano je mas ni last ong kasini beton hapnai aban bagin sung samong khlai abo haino jara sumsuk khlai nai as sumsuk ni muilo marnai ni saw the wages of sin is death oratam sungtam no khungkangke je keni je bini wan sukma kuplung abo tamo kangke bini wan sukma bini bekha abo haina bai kuplung jefuru nang o haimena sung sob samai na mohai ke onek samai sini bo mohai ke bekha phayo kento abo hai bekha phaipuru sung tam khlaina nangte kai to ni thani thangai sung abo no ya farna nanai kai to rani bekha mohai ke takuk no ang jolika bang bo phaiman sajaglia ano na karmar ditai sini takuk no sa thangai ni sung na karma sana nanai abo hai khlaya ke tam nai kangke a je bekau phaiban abo yarong surnai yarong surkangke abo bo yarong surnai bo bukang ajene jengsinai oro sungtam no kangka bini sob somai no o ani bufayung bo ani hamari tlang sinai o bufayung bini simi tam sanai bo simi singi jongsiu bo simi bini ya farma simi ya chak siu sob somai no bo abo ne entertain khlai sob somai na bukau abo no o bufayung no ang beken nor sinai o bufayung no ang beken nor sinai abo hai singoro tam no khungkangke kein bol kai to ni follow ignore khlai kya sung tam sanai kai to ni follow ignore khlai mano jara buji we can ignore God's spirit sung tam sanai kai to ni follow sung ignore khlai mano onek somoy sung no kai to ni kok thai ba kai to ni borok ni bising de khlai sung no kai do kok saw kintu sung apne ignore khlai mano ignore khlai kangke sung tam nai kangke sung je kai to ni follow tong mana abono sung tamanai
oro sungtam no khungkangke ken bobini mo chungmano no khlaika bo je wansuk mano abono khlaika abono khlaiman yagulo sungtam no khungkangke bo kai to ne yak ni simi kamai nai bo nongkhori thangkani saw sung jodi ken ni langmano naikengke sungtam no aboni sung purapuri naikengke sung no je bono saka ken nini bufayang ni thui ano kabui justice sani tongpai jani saw jodi a jorao jodi sung ken jodi kai to rang bul khlaiani joliman bisde angan bufayang no bathari paija kana na kamar sidini jodi kabui suri kanke ini subrayung hamjak ma bai koplong khairok ma bai koplong blok tati na jolia bo bono na karmar kamu adam bai jodi bufang balai bai borok kholobai kai to nisimi khaira bai jodi kai tor oi subrayung sung nini je kok samane kok no khana biya sung abu phang pathai no sai khib jaka na karmar sudi ni jodi kai tor a je na karma ni a je kok thai no bo khana na mus doi kaman ento sentam nok borok ni sumsok ni bagai subrayung borok ni sumsok no kholopna bagai bunme rano rathari barno chumung snamai bangma a jaga ni nori rokhona kok no sum sangtini om hai oje kai to ni simi sung sumsok khlake kharna na bahai phala sob samai ni borok ni sagot taw no rokha কিন্তু kai to tam na engkangke cross tini cross a jaga jisu kore ke cross empty a cross ni tola sung khai kangke sung muthang dak nai nini ani bagai bo cross kanta bujagai bo tin din ya golo thang basai nai horgo rajyo johon chama mate nini ani bagai bo tongthai sanamna thangka nini ani bagai advocate ngai nai sini sumsuk no je pro sung sumsuk khlaya nini ani bagai bo koiwi nai sini bagai request khlai nai suno na karma rodi nai nai bo sob samai na request khlai oro sungtam no khungkangke je coin ni je phola abona bagai jodi sini khawas onek samay sung kok salaya 400 go kaisa na karma relai malaya sung mondliwa sung abhai no abhai ni tongkangke sung kaisa na jokhon na karma sanlai nai a jaga tam phainai kai to ni phola kathar kai to ni na karma a jaga revival ma sama phainai bo sung jodi revival ni history pori nai kangke a jaga tamo agi sung 19th century 21st century ni je revival abor puilan sing nai kangke sung go girja bondong dutei mondoli bondong dutei কিন্তু যে pro kai to ni na karma kai to ni phola je pro bhai tako bukurang ni sago je pro samung khlai theka kaisa no je pro nakar laikha kai to ni phola songsa je theka kai to ni phola ni samung to se jeng je theka sungora sungtam no sini phola tini bhai sungtu ki able ni phola hai na karma be koplum hai man phono sini takuk sini birude samung khlai tong bono hai phono sungna karna na je borok na karma bai na karma kering nai bini bakaw sob samai no jolima koplong nai khak sangma kering nai o suri na phono suri me ang nai tangeng ke bini baka bisingo sob samai no ayu moy kumi tongjak oro sungnugo coin na joraria farjaka কিন্তু boa jorano ya sakliya bono waini saka ken nini bufai bo jaga nini takuk bo jaga bo saka angan takuk ang saimi bo jaga angan takuk no nai nei ja ani takuk ni mernai angda wa waini kaitor bono jora ya farjak mono bo ya kari thangka aban bagai sungoro sungtam no je ken bo kaito ni je jora ya farjak mono abono jora kepele কিন্তু sung tamuk tamuk no je kaito ni kok salang mahai sung mahai pandemic jarawa sung bible like kan belai kan sarai ke to sha kok mon ma thiro ini financial sampaja ini langmani account no short ka tona na nai sung bozara bo faine bo saw ang faine কিন্তু bozara faine bo jara no salang কিন্তু bo significant bo kaisa sign sungma Matthew 24 sung pori kan ka sung go bin finance kam tam nai aban bagai faidi ini kaisa no jodi sung
mahai sini ke ni phala jodi sungno tuituli tongkangke sung abono kaito ni thani cross ni yakungbo sung yafari relene tangai kangke ek jon ni ek ni noyo sawo nung jodi ni sumsuk no gosi kangke subrayong kabo ka puju ganang kaitor onono ni sumsuk no yakarnai. If you confess your sin, he is faithful and just to forgive your sin. अब हाई कोनो सुमसो करे जेसुनि सुब्राय जिसु क्रिस्ट ना करे मया क्रॉस बो सुनो फुनुक लांका क्रॉस नि याकुंगो संजे प्रो अब हाई फला रक्सिनि जदि ना सलेमा जलिमा बा हामचकमा करे जदि अब हाई फला जदि सुनो तुइ गुलि तंखांके इ बखाय यकमा तंखांके क्रॉस नि याकुंगो या फरलायनाय क्रॉस नि याकुंगो सिमिसे सिनि फियाव सामा आबान बागै सुनो जरा या फरजागै तंगो sung jadi sin omahai jadi kuno kisungi tongkangke omahai jadi sini bakau tongkangke sung kai to ni cross thangai sung na karna samlai nai tai sini takuk i sung sana nang nai ang ngani takuk no moruk nai sung no tini kai to rabon sungi tamo ini takuk biang sung abono utar dari mana abono sung bakana porika kelanya nang nungang sung sini takuk ni mera mereng nai hai sini takuk jodi bo taso phayangi jaka bo jodi kuno jaga ngai jaka sung bono thangai no bini no kungo thangai bono bini kulo thangai bono to phainani torimani besin deklai hamja kone besin deklai bono sung to phainani sung sam khlai na nai aman bagai angkaya su salia sungno tini kaitor kei ni phalano rolia kintu kaitor tamar khangke the spirit of love jeforo sungno hamsa pai phala bai kupnong kaitor sungno jeforo supungnai sung sini takukni mera marangnai hinai sung kosi mang kaitor labjak thung abon bagai sungno kaitor ni o hamsa bai sungno supungtung jate sung thaimanan bagai je ei ani takukno marangnai angno sung phala ni bisun sini takukno sung marangna nangnai sini takukno sung chubana nangnai tai hamsa bai sung sin takuk jodi kemai thang ka sung bono takik kaitor labjak thung asomna sawai ang mathak Belain hambai sini tiri ni kok tu fainai sini pastor no belain no khas rangjak nai kok sini thani was sawai kelang thangka sungno aina phunung ma hai khlai je kaitani kathang kok no phunung kelang nai thangni siu botini sung komuno kaitoni as haijak rajate himla yang ni tangmo nong bang gai haidi a zora tabuk su phaiya slai sini raja no ka ham samang bagai ao ini o belaino nangmani kok sawik langai thangka I am liable ang se ani takhu kamai tongui tong hangke ang se ani adai to a kamamani tangai kama an ani jari se kamau haidi abono song kai to ni thani o goshi layano kamau tong hangke song bono hai rutugui to fainani bagai song sai to lai fisimana haidi hangke sini tinini kok sanai pastono khabai khlaino kai to ni mumbai nono tai ni no khunga hambaya paro sungno mo hai klai kathang kai to ni kok thai bai klai sna hamani klai mani bagai adin kan ke sung truk sini o pandano sung paitha pasing tuang lasinai am ke paina ni sekang sung haina hai sini takuk khaksang ni khukte klai kai to no loboi ro samung tangsa haina hai sung khang lai tunai abuni yagolo paithak ni suri mung surani bagai sini takuk mark sini sarna ang koinai tia tongani bagai paitak suri mangsurai sini panono pairane bagai takuk khaksang nono zara ya fartau Nini audio sing khnaya nung audio nin microphone off khajana nakardi faidi hege sing o paitha grsam sing subline lama to
Bible seceno lama funungo Bible seceno himna furungo Jisuni lama Jisuni thaniyo Bible seceno lama funungo Bible seceno himna furungo Jisuni lama Jisuni thaniyo lama to sao Bible no kira kero maitonai oh kira kero maitonai lama to sao Bible no kira kero maitonai oh kira kero maitonai Hambai tifang no hain hai afar Padinggang ke sini pandano semua pair ma paceng tulung lasinai ang painai sini tapuk mar sarno ang painai paitang ni suri mong suri wui tini pandano sem pair lain bagai Surinai. Usuga tongai ke blesa kaitor sengana hambai rafa. O mol hamya jora hamya kono nang sengna jora ka hamrai tongo. O mahkini ni kok thai bai. Seng polao ragai. Nini bekharte bu sedari thangna ni bagai. Nang sengam ti sebri tongo. Nang seng hambai rafa. Tini nang sengna perangka. Kain bai abel ni spirit ni kok na tu yafa. Bawa kaitor nile bekhano nainai kaitor, bekhano ceri nainai kaitor. Orang tongne job tu ni bekhano nang siwa fa, sal ni bekhabo hai. Tumong nasi ni bekhawa hamya ngi tongke, sini bekhani duglama hamya phainai tabuk sengno derana nai tongke. Abno nor na ni bagai nang sengno famradi. Te kaitor arani ha sal ke seng thangai ni bekhat seng sederi. Nang bai kerengai tongi mana bagai cubadi. Afa o Bible se seno lama phonogo. Omni bising tina seng langmani langmano go siwo. O Bible bai seng tebo ragi ba mana ni bagai nang seno phamradi. Seno perengai rok ni bagai seno na hambai ro. Or joto tongai rok ni bagai seno na hambai ro. Tinango kaitor baskan ni sal rogo. Omai kena nini kok no sereng lai mana ni bagai. Nono table siwi mana ni bagai nang sengna fanradi ni na falak tharbai nang sengna taiduli chamdi chini chaya chogya kabama tonga fa nang sengna nakardi baskan ni o hati kusungsawo ni khairok mani yago nang sengna tondi te baskango ni kokthai serengna ni bagai chini bukha khunju bebak no tiar tongi mana bagai chubadi tai tini je serengi manka ni kokno o sereng mumbai sini langmao o sa ogono sang samungo pnangi mana bagai chubadi sini bebak suri ma sanma sini bukhano nainai sengna mathangnai subrai Jisu Kristo ni mungai afakai torni thani sano amen Amen. Oke, berai hambai joto no mo orone sini pandano mo thadir sa Jotono no hor kaham palke hor kaham और कहाँ hor kaham ani salam alaikum hor kaham kaksan nang call kain do Au. और कहाँ hor kaham da bishop Tolong sinai na? Yes.